Muy buenas a todos. Hoy estamos con mi compañero de piso, que se le ha roto el PC. No tiene PC ahora. La tengo aquí. ¿Este es el PC? Sí, debería quitar ya de PC. A ver, ¿enseñas qué tal eso? Vale. ¿Música la vio, Pablo? No, yo digo que os por amor que no disparate en todo el vídeo, ¿sabes? No, ¿ves? Con emoticonos. Aquí, ahora lo que se escuchó. Uno más que incluso una luz. ¿Qué tal haya? Vale, ya. ¿Acostumba? ¿O vos le damos la calidad? No, sí. Mira, ¿Hello? aquí, mira. Sí, sí. Vale, pues. Vale, Inglaterra, ¿qué tiene que funcionar? No, ¿qué pasa?
¿Vosotros hacéis eso? Sí. Conectar. ¿TV? Conectar el VN. De Ian. Vale, durante todo el vídeo, ¿vale? O sea, comienzas a poner intro de dubstep y por eso, pero durante todo el vídeo música muy fuerte, música súper fuerte. Tienes que después, no sé, cuando tengas la música de like, eso es que va
Hostia, pues lo oigo. Estoy preparado y